Tere hommikust! Täna on pühapäev ja mina sõin kaks vaba hommikut järjest, nagu mida ollu. Nüüd ma vaatan seda Naomit. Teiega meeldib mulle, ta on nii naljakas. Teeb väga taid nalju ja üldse nagu siuke rõõmsameelne. Ja nüüd ma hakkan sööma. Minul on täna olnud juba päris tegus päev. Käisin, tegin ühe jõulusessi ära. Kliendi kodus siis. Hästi nunnu kodu oli, ma ikka käisin ja vaatasin ja nimetlesin nagu nii ilus. Ja tagasi tulles käisin ma ema juurest läbi, tema andis meile suppi. Ta vahepeal teeb nagu rohkem ja siis kuna ta elab meist 14 km kaugemal kõigest, siis ma vahepeal käin tema juurest läbi, võtan söögipoju kaasa ja saame kõik süüa. Kes teavad mind, siis nad teavad, et mulle lihtsalt ei meeldi süüa teha. Mulle lihtsalt ei meeldi see ja ongi kõik. Ma leian iga võimaliku viisi, et ma ei peaks süüa tegema. Ja see, et mul ema vahepeal on nõus ise süüa tegema, nagu meile ka lisaks, siis see on nagu eriti armas temast. Ja siis me rääkisime veel juttu emaga ja nüüd kell on juba 3, jõudsin koju, siin kõhu täis. Ja nüüd alustan põhimõtteliselt alles vlogiga. Kõige lõvadam on see, et mul lihtsalt ei ole meeles, et filmida. Et ma oleks terve aeg võinud ju filmida, võtnud telefoni kaasa, filmin klippe, kuidas ma lähen, teen ja olen. Aga ma tean, et enamus inimesed taha peale jääda videole ja siis ma nagu... Kuidagi juba automaatselt unustan ära, et ma ei hakkagi nagu filmima. Aga praegu tavast laupäeva õhtuti on 3 peal vist multikas. Täispikk multikas ja siis me vaatame pühapäeval tere perega seda multikat. Ja praegu ka nad siis vaatavad, kõigil kõhud täis ja olla. Ja mina ilmselt lähen arvutisse, hakkan pilte töötlema, sest et täna on vaba päev. Selles suhtes, et Toni on kodus, saab lapsi vaadata ja mina saab pilte töötelt rahus. Noh, niivõrd kuivõrd, sest et neid ikka tahab juurde tulla tavaliselt. Isegi kui ma olen seal arvuti taga ja Toni teda vaatab, aga ikka ronib minu külge. Päev on kuidagi nii ruttu juba läbi saamas ja just eile saingi kaks kommentaari järjest, et miks ma nii lühikisi videosid teen. Ja no, mul ei ole nagu midagi filmida. Nagu midagi rääkida ka ei ole ja siis nagu ongi nii lühikised tulnud, sest et ka ma teen ju nüüd iga päev videosid ja ei kogune seda materjali, ma pean iga päeva videot kohe ülesse panema. Lisaks lapsed on haiged, me ei käi kuskil ja mina käisin, aga ma käisin sellistes kohtades, kus ma nagu otselt filmida ei saa. Et kui ma käisin pildistama, siis ma ei hakka seal väga filmima. Eriti kuna see klient ei olnud ka mul nagu varem käinud minu juures pildistama, siis ma ei tunnud teda niimoodi. Kui mõni püsiklient olnud, siis ma ikka olen küsinud vahepeal, et filmida, aga... Aga alati ei ole meeles ka. Ja nüüd netuke nii haige siin. Ta ei ole nõus absoluutselt olema maas üksi. Ja ma ei tea, mida filmida, kui ma olen niimoodi temaga siin istun. Vaid on isegi multikad, ma räägin, ma olen praegu vist 3 korda juba selle vlogmasse ajal tule multikad reaalselt telekast pannud. Ma tavaliselt seda ei tee, aga kuna ta on olnud nii jonnine, ta on isegi praegu süles jonnine. Siis ma olen nagu proovinud, aga teda väga need ka ei huvita, ta ikkagi on, ta on nagu haige ja ta on väsinud ja ta on kurkvalus ja ta nutab, siis tal on hääl ära ja kui ta köhib, siis ta hakkab nutma ja nii kahju nagu. Just Toni ka arvutasime, et kui suured need vahed lastel on olnud, et kui esimene jääb haigeks, siis mitme päeva pärast järgmine jääb. Siis oligi niimoodi, et Luna Noora vahe oli 5 päeva ja nüüd Netu ja Noora vahe oli 4 päeva. 4-5 päeva tagant on uus laps haige jälle. Et nagu, okei, nüüd Netu on viimane, no Noora on nüüd juba jumala hea. Vahepeal ikka köhib, aga nagu mitte hullult. Ja nüüd hakkas Netul see kõige hullem hetk, et kui sa tunned, et kõri on nagu siuke... Noh, et kui ta hingab, siis õhk ei tule puhtalt läbi, vaid ikkagi nagu kõri on natuke turses või nii. Just siis, kui ta kõhib, siis ta nutab ja pidin kätt vahepeal vahetama. Juhus ta kätt üle vahel hoida selle telefoniga. Ja mul tegelikult oleks vaja pilte töödelda, sest ma käisin ju pildistamas, aga täna ilmselt seda teha ei saa, sest neid ei lase lihtsalt. Ütlesin, et Toni läks lastega välja või? Kui ma ei öelnud, siis ma ütlen nüüd, et Toni läks lastega välja. Lapsed pole ka nüüd väljas käinud ju. Mina olin eile päeval ära, ega siis nad väga ei saanud minna, ega neid tuli ei meeldi väljas. Kas see meeldib sulle või? Küsib mingigi multikest ole naaratuse näole toob, sest ta tõesti on nii kurb ja tal ei ole tuju ja ikka halb on midagi või?
siis on. Ühesõnaga jah, kliendi pilte ma täna siis valmis ei saagi, ma lootsin, ma saan täna juba valmis. Aga ma proovin homme teha. Homme on ka Toni kodus, siis võib-olla saab ta vaadata neitud. Ja saan piltidega jätkata, sest kell on juba 5:30 ja õht on vaikselt käes. 7 tavast me hakkame juba voodisse sättima. Siis on need pesemisajad ja siis on joomine, siis on vaja pissile käia, 10 veel juua ja jumala eest, et ei saaks ikkagi voodis ilusti minna. Siis on raamatu aeg, siis vahepeal nad vaatavad ka tahvlit voodis ja siis kella 8 ajal kõik asjad kinni. Aga siis on jälle see, et pissile juua ja uus ralli, musikalli. Ja siis umbes 8:30 vist saab vaikuse maja alles. Teeme siin netule auru. Ma arvan, niimoodi saab natukenegi seda auru sisse, sest et ega ta maskiga ei lase panna endale ette. Tõpli! Kuidas ta lutsutab, siis ta saab midagigi. Muidugi kõige parem on teha ikkagi siis, kui ta magab. Et ma nagu lõuna tudu ajal ei saanud, aga nüüd õhtul kindlasti panen endale selle sinna jooksma. Aurutama, see läkki on parem. Niti, kas sa lebotad siin või? Kuidas sa, mis asja, ma praegu nagu... Täiesti õige! Praegu lugesin, vaatasin telefoni. Ma lugesin vanu neid... Ma lasin küsida teile küsimusi, lugesin neid küsimusi, millele ma siis vastama hakkan. Ma olin valgustuse kõik valmis ja... Hakkan filmima ja vaatan nüüd mulle siin kõrval. Ma nagu kohe ei taipanudki, et mõtlesin, kus ma said siia? Virk ise juba jälle tuli, mina siia maani pole neid, kust ise tuleb. Aga Toni siin räägid küll juba mitmelda korda, et neid ju ise tuleb. See väike sipsik. Kuidas said siia? Tee. Viskisin alle kõik mängusid sinna laiali, et äkki mängib natukene. Aga ei. Ei lase. Kukud! Oi, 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 Pepu ees nüüd! Pepu ees! Pepu ees! Ei, nii kukud! Pepu ees, jah! Nii Pepu ees! Ei! Jumal eest, ka mina maha ei lähe! On nii või? Nii, esimene küsimus oli, kuidas ma kogu aeg nii hea, tujuline ja rahulik suudan olla lastega? Ja ütlen lausalt, ma ei ole, ma ei olegi kogu aeg. Ja ilmselgelt ma ka pahandan ja tõstan häält ja olen kuri vahe peal. Minul on eriti näme see, et mul on hästi kerge tulema hääletõstmine. Ja isegi mitte alati siis, kui ma olen kuri, vaid ka siis, kui ma olen, ma ei tea, elavam või selline, siis ma nagu juba karjun niisamagi. Ja see ongi nõmedam minu juures, mul ei meeldi see, see on mul tulnud. Kuskid, ma ei tea kust, ilmselt lapsepõlvest alati, kõik asjad algavad lapsepõlvest. Aga nagu ilmselgelt ma ju vlogi ei jäta sellist asju, nagu kes see seda kuulata tahab esiteks on ja ma ju ei näita ka lapsi mingi, kui nad mingi jonnivad või pahandavad, et väga harva. Valgus hakkab siis ära minema, pilgub siin. Oota neid ju! Mirke! Kas niimoodi sa tuledki või? Tibu, mine mängi! Kas te enne sai huvitav? Ja nägu! Mine mängi! Kas nemi nemi tead? Nemi nemi. Siin mõnglid talle. Ei sobi või? Kuule, ei! Ei! Hea nirke! Ha? Oi, tõtsu, tõtsu! Nii siis saadki või? Oi, oi, oi! Nüüd on kurikarjas. Kõle, tõi saidki või? Kõle, tõi saidki või?
Lebas. Seti karvas. Ühesõnaga jah, mina olen ka ikkagi vahepeal kurjadustan häält ja nii öelda karistan lapsi, et vahepeal ei saa nad siis tahvlit ja midagi sellist, et ei ole ma midagi nii leebe ja süütuke kogu aeg. Teine küsimus on, et kas ma teen jõuluõhtul ka vlogi? Ja muidugi, ma ei tea, kas ma õhtul teen, aga jõuluhommikul kindlasti kinkide avamisest ja sellest ma alati vlogin. Ja laste lemmikud videod ongi jõuluhommiku videod, mida nad vaatavad ikkagi mitu korda aastas. Noh, pigem rohkem seal jõuluaegu, aga ühesõnaga nad vaatavad ikka seda mitu korda. Et ja see jäädvustus nagu meeldib mulle ka, sest et see on ainuke video, mida ma olen iga aasta filminud samal ajal. Et ma isegi sünnipäevi ju niimoodi ei jäädvusta, aga jõuluhommikut ma ikka olen jäädvustanud iga aasta. Ja see on nii äge, vaadata, kus lapsed kasvavad ja mis reaktsioonid neil on. Ja. Järgmine küsimus on, et kas rohkem lapsi on veel plaanis? Ei ole. Nüüd on kindel ei. Nüüd enam kindlasti ei soovi rohkem. Kolm on ideaalne. Jah. Kolm on täiesti ideaalne. Ma täiesti ei mina ega Toni kumbki ei soovi rohkem lapsi. Järgmine küsimus on see, kuidas netul söömisega läheb ja kas ta saab veel rinda. Sööb ta väga kehvasti. Nüüd viimased kolm päeva ta pole väga püreed ka söönud. Täna ta natuke sõi, aga see oli ka natukene. Piima ta väga ei joo, pudel piima. Ja rinda ta saab ainult õhtuti ja öösel. Et päeval ta nagu enam üldse ei saa. See mingi aeg see päeval ka, aga kuna mul tuleb sealt ikkagi nii lahjat piima, mis talle kaloreid otselt ei anna, siis ma asendasin selle pigem pudeliga. Ta ju võttis nii vähe juurde vaata ja nii kui pudelid hakkas saama, hakkas ka rohkem juurde võtma. Et siis nagu ma sain aru, et jah, minu rinnapiim on vesi, sealt ei tule midagi. Nagu, jah, mis talle annaks ta rammu. Järgmisena küsiti, kumb oli raskem, kas ühed lapsed kahele üleminek või kahed lapsed kolmele. Ja minu puhul on kindlasti see, et ühed lapsed kahele. Sellepärast, et Luna oli mul selline kukununju laps, kuulas sõna ja oli väga tubli. Ja kui Noora tuli, ta oli ju nii väike, ta oli alla kahe aastane veel, kui juba mul tuli uus beebi. Siis see olukord läks niivõrd raskeks, kuna tema oli veel ise jumala beebi, siis mul oli veel Noora oli beebi, siis need uneajad esiteks olid rasked ja Toni läks veel Soome tööle, ehk siis ta ei olnud kodus üldse. See oli väga raske, ma pidin kõik ööd üksi hakkama saama kahe lapsega, kui üks ärkas, siis ärkas teine, siis üks ei magama, siis teine oli veel üleval, siis oli vastupidi. Ja need olukord olid mega rasked. Praegu on ikka see kahed lapse kolmene üleminek on nagu super lihtne. Nagu tõesti super lihtne, aga nagu see võibki olla nagu ainult minu versioon, kui mul oleks näiteks kolmas ka tulnud kohe järgi niimoodi, et Noora on veel misegi beebi. Siis ilmselgelt ei oleks see nii kerge olnud, aga praegu mul kaks esimest last olid juba nii suured. Nad pigem aitasid mind, nad oskasid juba öösel magada ilusti, magasin nagu öö otsa, magas eraldi voodis. Nagu see andis nii palju juurde, et see olukord oleks kergem. Ja keegi siis küsis veel, et mis on kõige raskem kolme lapse ema juures, emaks olemise juures. Siis mina pakuks, et see haigused. Kõik muu on siuke tavaline. Ei ole vahet, palju sul neid lapsi on ja no on, vanuses ikkagi on väga suur roll selles suhtes, et kui sul on ikkagi kolm last alla kolme aasta näiteks, see on ikka väga raske, aga kui sul on juba näiteks kolm last saadud iga kolme aasta tagant, siis see on juba palju kergem, iga viie aastana tuleks muidugi veel kergem. Minu jaoks ongi haigused kõige ulemad asjad üldse, sest nagu praegu ka näeme. Kui mul Toni abi ei oleks ja Toni ei saaks praegu kodus olla, siis ma vist, ma ei tea, mis ma teeks, ma oleks täiesti magamata, aga praegu õnneks Toni on olnud suuremate lastega teises toas ja mina olen siis netjuga ühes toas olnud, et siit on ka üks küsimus, oli vist selline, et kas ma magan koos netjuga? Jah, mina magan koos netjuga, sest et ta sööb ööse peal rinda ja ta ei ole nõus Toniga mitte midagi tegema, ta ei ole nõus Toniga sööma, reaalselt ei söö Toniga. Ta ongi terves aeg näljas, kui mina tahan kuskile minna, Toni pakub talle, annab teeb ette taha ära, ta ei söö.
ja ta ei ole nõus ka magama jääma tonniga, kui siis ainult päeva unne, siis nagu ta kiigutab vankris, aga ööunne ta ei saa. No saaks küll, siis olekski see, et ta peaks vankris ööunneliselt panema, aga öösel edasi ma ei kujutaks ette, kuidas nad hakkama saaksid. Sest isegi mina ei saa nagu niisama netu magama, kui ainult siis, kui ma panengi öösel ta rinna suhu ja siis ta alles uinub tagasi. Nagu et muidu ta ikkagi tuleb seal käpuli, vaatab ringi, ta ei ole nõus nagu tagasi magama jääma, et ta ootabki seda. On see imemisvajadust ju lutti ei võtta. Küsiti ka, kuidas Nitul ööunega on. Ja tema ööuni ongi selline, et tema läheb magama 8 ajal, üldiselt 8:30, nagu teise tapseki. Ja magama panen ta kas rinna otsas või kiigtoolis, kiigutades siis. Sa tõkka sõna sekka öelda või? Ja ta õhtuti, enne seda, kui mina magama täitsa jään, ma jään tavasti 10-11 ajal, siis ta ärkab ikka päris mitu korda, ma pean uuesti talle rinda andma. Mis sa teed? Istu. Ta see tähendab ka seda, et ma ei saa õhtuti sellist oma aega, et ma tulen, panen lapse magama, tulen alla telekat vaatama või teen mingit head snäkki endale, vaatan telkud, siin diivani vältan. Sellist asja mul ei ole. Ma olengi tema kõrval kella 8 saati kuni hommikuni, niimoodi, et kui tema nüüd teeb oma piksu või ta isegi teha häält tegelikult. Aga ta tuleb lihtsalt, keerab kõhuli, tuleb käpuli ja siis ma saan aru, ma pean tagasi keerama ja siis tuleb rinda andma, et siis ta magab edasi. Et vahepeal on õhtuid ka, kus ta isegi ei maga edasi selle peale ja ta jääbki üles, siis ma olen tema kella üleval seal. Ja see on aga, mis see küsimus oli? Ööuni, aga nagu öösel mingi periood oli see, et ärkas väga tihti. Nüüd ma kuidagi nagu olen tähele pandud, et annab nii tihti ei ärka. Mida sa teed siin? Ta tamsuve. Et ta ärkab seal, ütleme, et 12 kuni 3-4 vist ma saan magada, ma täpselt ei mäleta. Olen muidugi ööst. Ja siis sealt 4 kuni hommikuni 6-7-8 on rohkem märkamisi. Et isegi on päris hea praegu, kui ma mõtlen. Aga ma arvan, et ma jätan mõned küsimused veel mõneks teiseks päevaks ka. Muidu see video läheb liiga pikaks. Keegi tahtis pikemat videot ma nüüd tegin. Ilmselt see tuleb ikka pikem. Ma praegu juba vaata ei tea, ma ei ole seda kokku pannud. Aga kuna ma ikkagi jutustasin päris pikalt siin, siis ma arvan, et see video tuleb ikka pikk. Noh, pikem kui 10 minutit. Aga jah, selleks korraks on siis kõik. Näitekene, teed ka lõppu minuga või? Ma loodan, et teile meeldis see video. Kui teile meeldis, võite thumbs up panna. Ja näeme juba jälle homme. Nitu, teete tšau-tšau! Tšau-tšau!